44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman ason son aro amei keseng. Jirsong Rubber Producer Society aphan PMAVY pen certificate kapajir. Karbi Anglong Territorial Social Security Association KATSSA rat angno akimi asong pu kachepaklang. Kardom, KAT News 7 abirta thanbang neli Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi People's Hall Taralangso along Phaikuni niphai 24 arni 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman tirikam aro arim amei sengsi arpu chephek pontanglo. Karbi People Hall Taralangso along moning Thangthang achiklo katalon ponji 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje ajai mektin monsam pen kapachun thekji aphan tirikam amei pen avam chingtin pontanglo. Tirikam amei ameiphu Horen Sing Bey chepahemphu pen Taralangso along Phaikuni niphai 24 arni kangni amei along Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachunji aphan ason son arpu chepeksi tirikam aro arim amei sengponlo. Mei along jutang jubat le kangbolote khei ta kevirlo. Laso alam aphan ardi pidam pen 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje monsam pen kapachunji aphan mei anghoi pen tirikam amei ameiphu kachetong arat aphan tovar cholang. Aro arim keseng amei along penang an EM, MAC atum chetongdun. Den Arong Irrigation IB asai hem along Phaikuni niphai 24 arni PMAVY pen Jirsong Rubber Producer Society aphan certificate ron pusi Den Arong pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Jirsong Rubber Producer Society along devak mate rubber ase ke-un bang 29 aphan Phaikuni niphai 24 arni PMAVY pen certificate alo ronsi kethek hokpon. Certificate keron amei along Jirsong Rubber Producer Society ameiphu Babu Ingti, Nagaon Regional Office pen Field Officer Diku Bura, kongchunbang Prodip Ingti atum chetongdun. Karbi Anglong along puthot Karbi Anglong Territorial Social Security Association pu akimi asong amahang pathek pontanglo. Phaikuni niphai 24 arni Manja alongsi akimi asong amahang pathek ponlo. Akimi asong Karbi Anglong Territorial Social Security Association KATSSA rat angno kacheklang amei along KLNLF ameiphu P Dili UPDS barim Sarsing Teron pen chenglok penang hamphang asong asongja atum chetongdun pen song akimi aphan hirjume pajirdun renti. Akhei aphan mesen angthek kejaponji apharman si nangtum kemang apotsi nangtum aphan appeal pilo. Lapen ningthelo kevangjilang apor an sitame, Karbi akhei aphan lapen kachingthurdundedet akhei aphan aphrang vanpi thekji lapen van unji ningthe alam nangtum aphan chetekang-iklo. Pen bangso asong amang ke ahoklo, klardak pen nangtum kai tame chepadun nangji. Se klardak pen kachepaprek nangji ke lahelo, isi along abang ke rat chari asong atum pen. Rat chari asong atum pen chepaheloving nangji. Lapen rat chari asong kalidet atum an pen abang ke nangtum chepatembok het dun nangji pu abang si neli nangtum aphan ningje ingtung. Hamphang along song pu angthek kachipiji aphan KATSSA kachari abangphu atum song amen government along men kachethap damsi keme pusi alhi sarpo aman pen kachetongdun abangphu atum ningje rinti. Akimi asong ameiphu ke Samson Ingti lapen kongchunbang ke Rohan Hanse pusi mei along pachini. Social security, social security pu alamthe abang ke lapu helo je Indian Constitution along lapen ilitum inglong akhei, inglong arat aso aphan ilitum council along sitame itum Sixth Schedule Constitution along nangketokpi je inglong akhei atum sitame ilitum kelongdun nangji a-right, right to equality pen ilitum aphan kadokave kechipangbar, chingbarkre pen kelong nangji, itum kelongdunde pen ajok lapen ilitum ko-an ma kejok nangji adim kejokdunde pen ajok. labangso apot nelitum tame ri tarlip si chetheklonglo, chechinilo. Lapusi nelitum chingvai chepathirlo labangso social security lake Indian Constitution along ketokdak. Rat aphan, hamphang asong aphan itum keraikom nangji, kelang kechari pi nangji akenangsot Karbi Anglong along sitame. Lapusi ladak thekser thekser lapen keklem apor kechipi atum ariso ejang do. Lapusi alanglitum pen chipiduksi pini labangso KATSSA nelitum mahang pethekponlo. Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen Phaikuni niphai 24 arni Diphu rongsopi along West Karbi Anglong Semson Sing Ingti College Union Body kimi aphan archopon. Diphu KSA asai hem along non hejong Union Body kilik kehai West Karbi Anglong Semson Sing Ingti College Union Body atum aphan archosi kurvangthu pajirpon. KSA asongja Simeon Rongphar chiphemphu pen kapado karcho amei along KSA abidisar Laichen Engleng lapen arui sangho atum ta chetongdun. Semson Sing Ingti College along dak Union Society kilik along itum chepahaidun longlo lapen penang nethol sitame dak KSA Central Committee atum kachetoidun a-candidate atum aphan hadak mesen angthek peklangsi, peklang thek apot pini nelitum dak tiripi asai hem along amatsi dak GS, AGS, Social Service, Boys Common Room lapen kaprek kaprek atum pini archopon longlo. Karbi Anglong along kedo college amokha kapachingthurji aphan ta mei along chepare. Khei aphan sitame cherap-unpo pulo. Lapen kemesen hadak non ako ke hadak develop na sitame la-an-e, lasi lahai aphan kamatha si ne thurdunlo lapen haidetlo. Non abangke dak KSA atum sitame nangcherapdunpo pusi ne ning thelo he lapen government atum sitame prapjin pen hadak netum kenangsot an sitame non hadak pen prapjin pen latum nangcherapdunpo pusi ning thelo. Pipilo non hadak problems ke? Problems ke son kelanglo he, lang sitame hadak ave kejut lang sitame. College along ma? College along amatlo, kejut lang sitame ave. Waiting shed lo, isi last lo. Library ta do ke dolo he, sita hadak sitame kitap hui sitame akimi ave, ha koko pen kenamtang lahai angse lapen statue lo eson abangke. Hadak nanglitum a-college along kethan abang atum apor ateng pen chethan ma mate chethan the lason do? Labangke apor ateng pensi vang non ako abangke he. Lalo. Lapen la statue sitame isi kenangsot lo mati. Amen ke Semson Sing Ingti College lo, lapen Karbi Anglong founder lo mati ke la Semson Sing Ingti ke. Hadak sitame la Semson Sing Ingti amurti lo, statue lo, la sitame do te mesenpo labang sitame. Pini KAT News 7 abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.